Kita goyang lagi, bro. Angkat tangannya di atas. goyang lagi, bro.